Kendini gösterdi, masaya çıktı. Dili olsa bu programın sunucusu benim diyecekti. Bu arada da canlı yayında bunlar oluyor işte. Kedimiz de canlı yayın. Canlı yayında görüyorsunuz efendim. İnternet üzerinden yayın yapan yerel bir televizyon kanalının canlı yayınını sevimli bir kedi bastı. Gazete manşetlerini okuyan kadın spikerin sandalyesine çıkan, ardından masanın üzerinde kendine iyi bir yer arayan kedi sunucuya zor anlar yaşatırken izleyenleri de kahkaha krizine soktu. Haberleri beraber okuyacağız kendisiyle. Masadan inmemekte ısrar eden inatçı kedi nihayetinde kameramanlar tarafından ikna edildi ve aşağı indi. Neyse, o da bizlerle olsun. Sunucuysa kedinin stüdyodan çıkarılmasının ardından yayınına devam etti. Zulme, baskıya, ölümlere, katliamlara yeter. Yoksa bu ülkenin insanları ne hissediyor? ensonhaber.com